Maratus jabu ni masyarakat di dua kecamatan na adong di Kabupaten Mandailing Natal, i ma Kecamatan Linggabayu dohot Kecamatan Natal, habajiran hinorhon binanga batal Natal na magodang diluat i. Hinorhon doras ni udan di Kabupaten Mandailing Natal, andorang sian ari Rabu arian sahat tu tonga borngin, godang do binanga diluat i na magodang, tardok ma dohot binanga batang Natal. Aek na sumar sian binanga i mangaleap sahat tu dalan dohot tu jabu ni masyarakat. Marnida aek na sumar manggonongi jabu i, godang do angka masyarakat na morot tu masjid dohot tu jabu ni angka sisolotna, lumobi angka na marjabu di topi ni binanga i. Ndang holan jabu dohot dalan, alai sahat do tu sikola aek na sumar i mangaleap. Mengungsi di luar kampung untuk sampai tadi malam dan hari ini nggak ada, hanya mengungsi di rumah tetangga, yang mana rumah tersebut ada rumah bertingkat. Jadi selesai pagi hari ini banjir sudah surut semua, itu warga kembali ke rumah untuk membersihkan rumah warga masing-masing. Sampai saat ini kita dari pemerintahan desa hanya sekedar memantau dan menengok kondisi warga untuk membantu untuk pembersihan di rumah masing-masing. Di tonga ni dalan godang do angka pamolus na so paima sumurut aek sian dalan i, ujungna laos sungkot ma angka pamolus sian dalan i. Alai piga-piga angka pamolus pulut do marnarimpari dalan na habanjiran. Laos godang do motor dohot kereta ni angka pamolus na so boi talpas. Sian Mandailing Natal, Toba TV mambaritahon.